Sayang titiang kuda. Durus, durus, Ratu Palungguh Mangkin, titiang sisian Ratu. Wéh, kan? Loh, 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 adin-adin maajak makejang. Dabdabang, dabdabang, déwék sakit di susul jani, loh. Halo, yén to alih kalingané. Nyai, sisian mémé ajak makejang. Mai, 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 lo, mai. Ah, niki liak ring luar negeri sini. Sampur nih. Ah, cingak-cingak nika si telur cidori nika. Nika liak sing ngamah-ngamah nika. Kéngkén urin ngalih bé tampi, bé capung ngalih. Matur, Nyai. Jordi lihat capung yang Matur nak malu lo. Sampai nih. Cari liut. Oh iya, iya. Matiosa sisia di belapané, ajak jumah tiang matur. Hah? Yang di belapané matiosa. Yang di belakang. Singgih Ratu Hyang Betari, titiang jagi masang KB. Ini bullshit. Yang kéné liak belik-belik di belapané, minab tiang truna-truna kelemahan, tiang liak pesu. Ampun matur napi, santukan sisian Ratu sampun tangkil niki wénten ring ajeng, menawi to wénten dan mawacana, ani lulus. Wah, kuat sekali kadang sisianku bersama. Nyai, sisian mémé ajak makejang. Mangkin enak kuataken telinganku makelurah. Jani béngbéngan kuping nyi makadua. Nata nana ya seluruh kalawaning diri. Mapan apian sira ibu ta? Wong ngrubaken gati kanan jagat intaran sana. Beprayan ingsun. Lamakane ditu bersama kasidah ngelaraken gati kanan puja pangreakta. Kadiang barang. Badinga Nyai, apa mawinan ngoré mémé Nyai tangkil? Pang nyidang, Nyai, Nyai kubu makepung ka jagat intaran, pang nyidang Nyai becik, ah. Sokoné niki nyidang becik jagat intaran. Dosa nyi mawali Nyai tangkil, mangkéngkén, sida apa sing? Matur. Singgih, panada ngiring, sisya bersama. Sampun masumanang saya Ratu, sami sisya Ratu pacang ngiring Ratu. Nah, pasti pocol nyai dadi sisya jani. Énténgan subakti ngiring sesuunan nyai. Apa jaga bisa ini? Nah, pang kéto semeton. Siaga sayang Nyai, kebung-kebung jagat Intaran kerep sami semeton.